Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr akademik, yazıcı, poet, jurnalist, aaraştırıcı, folklorist, çevirici, gagauz millet gimnin avtoru, bütün dünnedä birinci dramaturgiya yarışmasının laureatı, Gloria Munci ordeninin kavaleri Todur Zanet. Zaman hayır olsun, Todur, hem dä çok saa olun, ani büün dä saymadınız zaametinizi dä geldiniz Kişinöv kasabasından Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına. Zaman hayır olsun, saa olun, ani çaardınız, ama siz hep gittikçä, gittikçä uzadêrsınız, benim için lafları diil lääzım o kadar. Bunnarı siz, nicä sölemää, kendi yaptıklarınızlan, kendi savaşmalarınızlan kazandınız. Onun için biz lääzım onnarı sölemää. Saa olun. Çünkü taa biz yaşarkan biz bunnarı lääzım sölemää. Zerä sora çok işlär unudulêr. Pek gözäl, pek gözäl. Saa olun. Unudulmasın deyni yapacez onu şindi. Nicä bileriz, Todur, bir büük gün gagauzlarda, ana dilin yortusu, her yıl tutulêr çiçek ayın 27-sindä. Gagauziyanın hem dä Moldovanın anılmış klisesinin izmetçisini, aydınnadıcısı, gagauz dilindä kiyat yazan iniţiatorun Mihail Çakirin duuma günündä. 2022-ci yılda aydınnadıcı Mihail Çakir tamannayaceydı 161 yaşını. Hepsimiz islää bileriz, nesoy büük iz braktı gagauz dilin hem dä gagauz dinin uurunda, angısını biz büünkü günnär koruyêrız hem dä ilerlederiz. İlktän teklif ederim siiredelim bir süjet, nesoy gözäl, şıralı, yalpak bizim ana dilimiz öter avtonomiyanın okullarında. Buyurun. Baurçu küüyün üürenmä kurumun üürenicileri beşinci klaslardan dokuzuncu klaslara kadar hazırladılar bir meraklı programayı, angısı adalıydı gagauz dilinä hem yazısına hem dä Dionis Tanasoglunun 100-üncü yıldönümünä. Üürenicilär annattılar gagauz yazısının kurulmaların ilk etapları için, angısı brakmadı bir dä kişiyi raat. Ana dilimi pek çok severim, bak deyni bän onda çok ta çalışêrım, çoktan lafederim, hem biz onu pek beeneriz, bak deyni biz duuduk Gagauziyada, biz onu lääzım bilelim. Ana dilim bana deyni en sevgili bir dil, neçinki bän burada duudum, Moldovada, da burada gagauz dili. Herbir kişi neredä gitmesä, onu her kerä çekecek evä, da ölä bilsin kendi yazını. Evdä lafederiz taa gagauzça, her erdä lafederim gagauzça, beenerim lafetmää onu, gözäl. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah çizgiledi üürenmä kurumun üüredicilerin üüsek becermeklerini, hep ölä danıştı üürenicilerä yalvarmaklan üürensinnär kendi ana dilini. Annêêrım, ani hepsi programaları biz yaptık okullarda, bizim uşak başçasında. Ona beki zor, ama ona çok yardım ederlär bizim insan gözäl lafetsin gagauzça. Lääzım taa çok işleri yapmaa, ama bizim dilindä gelecimiz var. Bizim Gagauziyada gelecimiz var. Nedän? Onnardan, ani bizim uşaklar gözäl lafederlär, bizim uşaklar severlär bizim dilimizi, bizim uşaklar yapêrlar ölä, ani bizim dilimiz taa kaavi olsun, taa gözäl olsun. O için bän isteerim hepsi üüredicileri, hepsi üüredicilerä saa ol demää, hepsi uşaklara saa ol demää. Bu üç gündä, ani bän oldum herbir küüdä, bän gördüm, ani herbir okulda üürenerlär, herbir okulda lafederlär, herbir okulda severlär gagauz dilini. Baurçu küüyün gimnaziyasının öndercisi Galina Pomujak çizgiledi, ani üürenicilär kendi ana dilini üürenerlär bütün ürektän, da hepsi bunnar olêrlar üüredicilerin yardımnarınnan. Gözäl lafederlär gagauzça, hem dä üürenerlär dä. A o üüretmeyi onnar getirerlär bizim uçitellerimiz, bizim üüredicilerimiz, angısı bütün üreklerini koyêrlar bu uura. O Марья Васильевна Чернёгла, Антонина Ивановна, Марья Харлампьевна, Елизавета Ильинична, они очень большие талант insannar. Pek büük talant insannar. Büünkü meropriyatiyemizdä onnar savaştılar göstermää ilerki yaşamalı gagauzların, nesoy onnar geçtilär burayı Balkandan, nesoy zorluk çektilär onnar, nesoy onnar kaldırdılar bu topraa. Da bizim uşaklar üürendilär taa derindän gagauzluun istoriyasını. Çalışêrım okulda 15 yıl. Savaşêrım hep ilerletmää bizim ana dilimizi. ekmää uşakların içinä bu büük duyguları, patriotik duygularını ana tarafına, ana dilinä. Şindi biz bileriz, ani Halk Topluşu çıkardı ölä bir kanon, neredä biz ilerledelim lääzım dili, çünkü büün aylelerdä bir işçik lafetmeerlär gagauzça. Bu bir problema büünkü gündä peydalanêr. Aktual bir problema, onuştan bir ii düşünmäk yapmış bizim bu Halk Topluşunun deputatları, ani kurdular bölä bir kanon, genişletmää bizim ana dilimizi. Biz dä savaşêrız elimizdän geleni yapmaa, ani bizim uşacıklarımız gözäl lafetsinnär ana dilindä, dilini severlär, lafederlär, havezlän herzaman katılêrlar. İsteerim sölemää, ani üürenerlär havezlän, isteerlär üürenmää gagauz dilini. Şindi onnara sölemää biraz, gagauz dili geler bir interesli, bir meraklı bir dil. Çünkü onnar büün taa az lafederlär gagauz dilindä, bakınca taa ilerki vakıtlara. Onuştan uroklarımıza gelerlär havezlän. Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun 100-üncü yıldönümü için Baurçu küüyün üürenmäk kurumu plana koydu geçirmää bir sıra toplantıları. Söleyecäm ölä ilktän, ani canabiniz andınız Çakiri, Mihail Çakiri, büük aydıncı, bizim apostolumuz. Bän sayêrım, ani Mihail Çakiri lääzım anılsın diil sade bölä, ama lääzım başlamaa danışmaa kliseyä, ani ona verilsin ad Свинт Ay. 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 Te nicä var, verer ikonası olsun. Zerä o adam bütün yaşamasınnan gösterdi, ani o kadar sevdi gagauz dilini, o kadar sevdi gagauzları, o kadar izmet etti gagauz dilinä. Hem diil salt gagauz dilinä. Mihail Çakir Moldovada o zaman bakardı bütün türk dilli halklara, tatarlara da o bakardı. Onun için lääzım bu işi yapmaa. Hem gözäl, ani süjet, bölä uşaklar biler, sevinerim, ani açık şıralı gagauz dili. Saa olsunnar onnar, uşaklar da saa olsunnar, üüredicilär dä. Zerä bän sizä söleyecäm, ani bölä uşakları bölä uurda kaldırmaa gagauz dilinä deyni, bunda taa çok, büünkü durumda taa çok üüredicilerin zaameti. Onun için onnarın önündä baş iildeerim. Ama bir iş dä isteerim sölemää, ani bän sayêrım, ani gagauz dili yortusu diil lääzım bakılsın çiçek ayının 27-sindä. Çiçek ayının 27-sindä biz her yılın lääzım bakalım Mihail Çakirin gününü. Bän sayêrım, ani hem büük yannışlık oldu, ani aldılar, bakın ne yaptılar, alıp orak ayından ana dili yortusunu geçirip, iyüldän, 30-undan geçirip, ne zaman Dionis Tanasoglunun yapıldıı alfavit kabledildi, geçirip onu çiçek ayına, bizdä iki işi birdän sildilär. Hem Dionis Tanasoglunun her yılın anması o gündä, hem ana dilinin yortusu önemli olduunu, o 57-yi bän söleyim. 57-dä o önemli gün lääzımdı kalsın, ölä nicä var. Kutlamêêrız onu, kutlayalım güzün, şkollar güzün. Ama lääzım ona dönmää, ama 27 aprel lääzım olsun aydınnadıcımızın Ay Mihail Çakirin duuma günü, da onu bakalım ölä. Her yılın hem üüsek uurda. Ayırı bir gün olsun. Ayırı. Taa ileri sölediniz, ani saa olsunnar üürenicilär, üüredicilär, angıları bölä üüsek uurda bizim dilimizi götürerlär. Elbetki, saa olun siz dä, yazıcılar, çünkü sizin yazılarınıza görä bizim uşaklarımız büünkü günnär üürenerlär üürenmä kurumnarında. Lääzım çizgilemää, ani 2012-nci yıldan beeri Mihail Çakirin duuma günündä Gagauziyada ana dilin yortusu bakılêr. Mihail Çakir duudu 1861-inci yılda Çadırlunga kasabasında diyakon aylesindä. Başardı Kişinöv kasabasının din seminariyasını, nedän sora çeketti çalışmaa üüredici Kişinövdaki adam din uçilişesindä. 1907-nci yılda gagauz dilindä Evangeliyanın Evelki Zavettän kimi bölümnerini tiparladı. Bu uurda çok kuvet koydu peetçi, bilimci, yazıcı, Komrat devlet universitetin ilk rektoru Dionis Tanasoglu. Bu sırada çok başka da bizim anılmış yazıcılar, çoyu angıları rametli dä oldular. Siz dä, Todur, çok kuvet hem dä saalık koydunuz, hem dä koyêrsınız, ilerlesin deyni bizim dilimiz yazımız, dinimiz. Elbetki, bunun için sizä bir ayırı saa ol. Saa olun. Çünkü pek severiz sizin yaratmalarınızı, pek şıralı, pek gözäl, pek gözäl sıralı yazılı, hepsi laflar annaşılêrlar, bizä yardımcı olêrlar sizin kiyatlarınız bizim işimizdä. Büünkü günnär Todur Zanet, akademik, neylän zanaatlanêr? Bän inanêrım, ani gagauz lafında var, herbir iştä hayır var. Bu hep uydurma pandemiya, bän deerim uydurma, zerä pandemiya yoktu. Vardı hastalık, vardı salgın. Ama bizi evlerä kapadılar. Bän sayêrım, ani bu pek yannış oldu. Diil lääzımdı. Zerä kapadılar, lääzımdı kimsä kazansın bundan. Vardı salgın. Ama faydası oldu, ani kapalıykan yok nicä aylak durmaa. Yazdım bir üç, dört, beş annatmak. Birkaç peet, peet taa zor. Zerä peet yazmaa deyni lääzım gitmää buluşmaa insannarlan, lääzım duygu almaa, a annatmaklar vardı eski yazılar, vardı notalar, ondan. Belli ki gazetayı kapamadık hiçbir kıpımda da, gazeta ilerleer. Şindi çıktı bir kiyat, onda bän oldum redaktor. Şindi hazırlêêrız taa bir kiyat, benim bir annatmama görä. Allah yardım edärsä, bän inanêrım Allaha. Bän büüdüm kilisenin yanında. Bän taa sora izin verärsä okuyacam bir peet. Üçüncü ev kilisedändik. Benim aylemdä hepsicii Allaha inanan, mamu te büün 92 yaşına yaklaşêr, hep şükür eder Allaha, her gün dua eder. Ama bän kilise için çok, deyecez, Bucaan dalgasında işlärkän süjetlär yaptım. Söz gelişi, gagauz dilindä ilk duaları, Çakirin dualarını, biz eni zamanda, Kongaz küüyündä vardı otets Ay Vasiliy Moldovan. Bän ozaman genç redaktor, genç, geldim ona, dedim, tölä te bölä, dedim, ne dedim, burada sade moldovanca, rusça, dedim, gagauzça da olsun. Adam dedi bana, sän getir duaları gagauzça da biz yapacez. Bän dedim, ölä mi? Aldım Mihail Çakirin dualarını. Var ya, göktä, ey göktä Boba, hem şindi, hem hoşla, hem daymaların daymalarında. Amin. Getirdim adama. Adam hazırlamış, dedi ki, hadi, dedi, ozaman, dedi, te bu gündä yapalım. Taa hiçbir koymadıydı. Ne moldovannar, ne bulgarlar, hiçbir efirä koymadıydı kendi dilindä. Ozaman kilise rus kilisesiydi, rusça dualardı. Bän, Bucaan dalgasından aldık PTS, передвижная телестудия, o büünkü avtobuslar gibi bir şey, studiya getirdik Kongaza. Koyduk kameraları. Kilise dolu insannan. Popaz çeketti nasaat etmää, bir dä çeket, ama gözäl sesi. Çeket gagauzça Göktä Boba duasını okumaa. Göklär öter, annêêrsın? Ölä bir şey oldu. Sora açan sıra geldi, yapêrız montaj, bän bakêrım, vardı bir adam, redaktor, bizim üstümüzä hep başka dindän koyardılar. Saat 12 gecä, saat 1 gecä biz bitirämeeriz montajı. Geldi, dedi, bu süjeti koyamayacan, dedi. Dedim, neçin koyamayacan? Ama burada gagauzça dua, bu ideologiyaya karşı. Dedim, bana ne senin ideologiyan? Bu halkın duası. Çakir çevirmiş, hepsicii söleer. Dedim, ama montaj biter şindän sora. De siz televizyon bilersiniz, ama ozaman vardı ЦК bizim otdel, biz propagandaydaydık. Bän dedim, ozaman kapadêrız, bitirmeeriz. Bitirmeeriz dedim, kalsın. Ama kalarsa yarın onun kafasını vuraceklar. Son sonunda, son sonunda bitirdik. Mihail Çakirin, Ay Bobanın gagauzça duasınnan bitirdik o. Ama ölä gözäl çıkarmışlar kiliseyi bizim. Bizim kilise, bilersiniz, kapanmadı, Kongazın kilisesi. Eski hepsicii. Biz çıktık efirä. Bir afta sora da Seftä Moldova radiosunda, televideniedä gösterdilär moldovanca dua. Bakın, Çakir 100 yıl geeri say çevirmiş, biz dä bölä yaptık. Sanki arhivlerdä yok mu büünkü gün? Bilmeerim bän, sanmêêrım. Zerä bän açan ayırıldım bu Can Dalgasından, kıskançlıktan görä çok arhivi sildilär. Şindi onu istämeerim lafetmää, bän bunun için bir kiyat yazdım da. Bizdä hepsicii kim geler ilktän, senin adına, o deer bendän çekeder. Siler hepsiciini. O ne yapacan, bölä. Ama bän sevinerim, ani ilkin gagauz, ama gözäl, ama gözäl. Benim mamum büün dä, dediim, mamu ya oku, mamu büün dä okuyêr Göktä Bobayı, ölencä Çakkı çevirdi. Во дворе. Da, bölä. Artık bulunêrsınız ana dilimiz yortusunda, Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyasında. Elbetki, siz lääzım büün okuyasınız bizä sizin yaratmalarınızdan ölä gözäl, nesoy bir peet. Deyni bir işi gözäl etmää bizim programayı hem dä hepsinin aklına getirmää, ani büün Gagauziyada bir büük yortu, ana dilimizin hem dä yazısının yortusu. Hadi ölä yapalım. Bän şindi söledim, ani peet yazdım klisä için. Bän klisä için yazmadım bu günädän, ama şindi yazdım bir annatmak. Açan kiyat çıkacek, biz onu burada tanıdacez. Gözäl bir annatmak klisä için. Hem gagauzlarda nasıl o klisä, hem nicä bizi tuttu ayakta dinimiz. İlk kerä yazdım. Kim okudu, aaladı. Dalgalandı çok. Zerä o annatma olunca bir, o bir dokumentallan karışık, incä zanaat, ölä bir şey. Ona etiştiynän, onu okuyacez. Ama şindi bän sizä okuyacam bir peet, izin verärseniz, benim küçüklüümdän. Buyurunuz. Bizim aylä hep klisä gitmää deyni, bilersin, yıkardılar, paklardılar. Te şindi bän okuyacam. Uşaklıımdan bir resim. Neredä, mali, küçüklük günnerim, uzun enni ennerim, pateşkalar çapraz, ilikli, sandalya mor, delikli, kadreli bluzam kıvrak, üstüm tertipli, pampak, şapkam da boz, kertikli, cöplär şekerdän şekerli. Konkamı almaa yollandım kliseyä birkaç adım. Avucum, mali, avucunda, duam dilimin ucunda. Konkadan sora papum sol elindä, şen oturêrım eşiklerdä. Şöylä getirdim aklıma sansın kendi malimi. Alezdän te nesoy giinärdilär, nicä gidärdilär, şöylä getirdim şindi aklıma. Ölä, bän söleyecäm sizä başka iş, ani o vakıtlarda zordu kliseyä gitmää, zordu, inanılmaz erä. Hemen seni yapardılar te bu inancı, gülärdilär. Rejimin duşmanı, ama şükür Allaha, hepsi oldu islää. Hepsi etiştik te büünkü günä. Hep dualarlan. Yazılar da kaldılar. Da yazılar da kaldılar. Malinin duaları, mamunun duaları. Bölä Mihail Çakirin Göktä Boba duası çevirilmiş. Buyurun. İlk hem dä tek gagauz dilindä "Ana sözü" gazetanın baş redaktorusunuz, angısını çekettiniz tiparlamaa uzak 1988-inci yıllarda. 11 yıldan sora, 1999-uncu yıldan beeri "Ana sözü" gazetası tiparlanêr bizim ana dilimizdä. Bu bir uzun zaman. Nesoy uyêr sizä korumaa hem dä ilerletmää "Ana sözü" gazetasını? Of, çekedelim baştan mı, sonundan mı? Bän söleyecäm ölä. Herliim "Ana sözü" gazetası olmaydı benim yaşamımda, bän beki bölä olmayaceydım, büüyüncä varım bän. Deyecez, nicä bilerim gagauz dilini, nicä kullanêrım onu. Diil ani üünmäk için. "Ana sözü" gazetasına hepsi, biz açan kurduk "Ana sözü" gazetası, o haliz onun adıydı diil "Ana sözü" gazetası, ama "Gagauz sözü" gazetası. Onun için söleyim, ani açan yazêrlar yalancılar, ani onnar kurmuşlar "Ana sözünü", yalan yazêrlar. Onnar da hiç bilmeerlär, ani gazeta kuruldu, "Gagauz sözüydü". İlktän. Da ilk başlık da "Gagauz sözüydü". Ama biz çıkamadık, zerä akademiyanın zaametçileri, isimlerini, adlarını büün sölämeyim, topracıkları ilin olsun, buna karşı kalktılar. Yazmayalım gagauz, только gaga-uz olsun. Bir geçer bir ay, biz açıldıydık ozaman bulgarlarlan bilä. Onnar bir gazeta çıkarêr, iki gazeta çıkarêr, üç gazeta çıkarêr, biz çıkamêêrız. Bir dä gazetada neläsä eskiler materiallar. Onu lääzım atmaa genä, genä, genä. Vardı bir adam Sovetskiy Moldovada, Çalıy Viktor rahmetli. O dedi: "Födor, sabır. Sän, dedi, pek patlêêrsın, sabır, sus. Biz bu işi başaracez." Da bir günü, ozaman Lebödkindi baş redaktor, çaardı akademiyayı. Te oturduk biz bölä. Bu tarafta akademiyanın adamnarı, gagauz zoologiya bölümündän rusça düşünennär. Bu taraftan Dionis Tanasoglu, Nikolay Baboglu. Bän dä burada, burada Lebödkin, burada da Çalıy. Tanasoglu, Baboglu, bän söleerim, ani lääzım olsun gagauz sözü. Bunnar karşı, kavga, ortalık. Yani, bän şansora yok nicä, burada lääzım gazeta çıksın. Son-sonunda Lebödkin bana deer: "Födor İvanıç", kulaama deer, "а как будет по-гагаузски родное слово?" Deerim: "Ana sözü". "Вот, говорит, встаньте и скажите, что газета будет называться „Ana sözü“". Говорю: "Ну, там же постановление ЦК партии об açmaa deyni gazetayı". O dedi: "Это я решу". Bän var bir tabii masa üstünä vurdum. Bän teklif ederim, gazetanın adını diiştirelim "Ana sözü". Da bundan ötää oldu "Ana sözü" dä, şükür Allaha, açan biz çekettik çıkmaa, bizä yazıcılar yoktu neredä tiparlansınnar. Bu bir. İkinci, folklor bizim te çıktı da Tanasoglu 57-ci yılda, 59 mu, ne zamandı, "Bucaktan seslär", o da var birazcık folklor. Sora 60-ıncı yıllarda folklor yoktu. Annêêrsın? Da biz "Ana sözündä" hepsi bunu hendän tiparladık. Ama tiparlamak diil, ani aldım da koydum. Onu lääzım okumaa, düşünmää. Gazetanın var kalıpları. Ondan çıkarsa lääzım doorutmaa. Geler yazıcı, getirmiş bir annatmasını. O ölä görer. Ama bän ölä görmeerim. Zerä bän sayêrım, ani te bu te yok nicä olsun. Te bu diil dooru. Bu laf dooru kullanmamış. Sizä örnek, geçennerdä sesleerim, sizin GRT-da söleer, rusçası: "Başkan встретилась с кем-то из послов". Gagauzçası deer: "Büün başkan karşı geldi te onunnan". Nicä karşı geldi? Karşı geldi gagauz dilindä встретить кого-то по пути. А если встретился с кем-то, это значит buluştu. Tölä işlär doorudan, kimsä öfkelenärdi, kimsä, ama kayıl olardı. Onun için bän sevinerim, ani onnar hepsi geçti "Ana sözündän". Ana sarılarını yuttular "Ana sözünün" sayfalarından. Ana tüülerinä girdilär "Ana sözün" yazılarından. Hepsi şindi saklêêr bunu, ama bän saklamêêrım. Bizim karı hep bana deer: "Kabaat sendä. Sän onun hepsini kaldırdın." Dedim, yazsınnar, bän bir şey demeerim, sevinerim. Ama dil için bana deyni çok oldu. Benim dilim o kadar zenginleşti, ani bän şükür ederim, ani "Ana sözü" vardı. Bir dä "Ana sözünün" yanında vardı ölä insannar, gelärdi. Dionis Tanasoglu gelärdi, Nikolay Baboglu, İon Bas. İon Bas geldi, dedi: "Yazacam bana „Şen oynêêr gagauzlar“." Yazdırdı bana. Almıştı, yazmıştı bir yaprakta. Bän neredän bileyim, nicä türkü yazdı? Bän o zaman da yoktu türkü yazdıyım. Peet yazardım. O nasıl lääzımmış? Alliteraţiya. A, a, a. Yazmış bana. Şarap, karanfil, kavurma, kara kaş, bilmäm ne. Te o lafları dedi, te olacek bu. Örnek olarak, Mihail Kolsa, kompozitor, gelärdi. Hepsi bizim yazıcılar, hepsi gelärdi "Ana sözünä". Bir dä lääzım karşılamaa onnarı. Buyur etmää seyftän bir şey, kırmızı ya da mor. Sora da onnar gittiynän saat 12 yana işlemää dä yapmaa gazetayı. O diil nicä büün kompyuterdä. Onu didärdik maşinkada. Sora okumaa, sora yollêêrsın dizsinä, sora okuyêrsın grankada, sora bir sürü iş. Onun için "Ana sözü", bän sayêrım, ani diil salt benim yaşamamda, ama bütün gagauzların yaşamasında hem istoriyasında "Ana sözü" hem büük köşä temel taşı. Büünkü yıllarda bän söleyim, son 34 yılı. Tabii belli ki biz almêêrım bän 65-i, 60 yıllarını, 57-ni, Çakirı almêêrım. Onnar hem büük, onnar direk. Ama "Ana sözü" bölä bän büün kablederim onu. Renkli portretlär dä içindä var. Pek gözäl gazetanız. Bän büük sevinmeliklän, hodulluklan okuyêrım herbir statyayı. Bän sizä söleyecäm başka iş. Herliim, vakıdında Türkiye Respublikası, TİKA bizä yardım etmeydi, sora yurtdışı türkleri yardım etmeydi, gazeta kalmayaceydı ayakta. Kalmayaceydı, zordu. Zordu. Ama sovet vakıdında bizdä tiraj 77 bindi. Biz zengindik. Para ne kadar isteersin. Zarplatalar 1500. Bän şindi açan pensiyaya çıkmaa aldım partbileti, gittim, gösterdim 1500 rubli zarplata aylık. Bendä, hem dä öbürlerindä dä. Ama saymadılar. Dedilär, sovet vakıdını saymêêrız. Yo, büük paraydı o zaman, Todur. Çok büük paraydı. Ama bizdä kazan 77 bin tiraj. Elbetki, çok iş vardı pek orada. Pek. Todur, siz ilk kişiydiniz, angısı taa 1979-cu yılda kaldırdı soruşu geçirmää deyni gagauz yazısının latin grafikasına. Bu pek bir büük adım gagauz yazısında hem dä literaturasında. Sizin bakışınıza görä, ne uurda bulunêr ana dilimiz zamandaşta? Şindi söleyecäm ölä. Neçin latinitsa? Taa sovet vakıdında, sovet vakıdında bän sayardım, taa gazeta yoktu. Bän taa ufak yazıcıydım, studenttim. Gagauz dilinä latinitsa pek uyêr. Zerä gagauz dilindä latinitsaylan yazarkan, nicä yazılı, ölä okunêr. Te bu te problema. Nicä yazêrsın, ölä okuyêrsın. Nicä lafedersin, yazêrsın. Kolay bu bir. İkinci dä, açan biz kirilitsadan geçtik latinitsaya, gazeta oldu kolaylık taa çok material koymaa, zerä o taa dar. Dooru. Taa çok material koyêrsın. Bu bir. Şindi söleyecäm ölä. Büünkü gündä gagauz dili islää yürüyer. Ama bän siirettim geçennerdä Halk Topluşunda, nicä savaştılar kurtarmaa ana sözümüzü, ana dilimizi, deputatlar, ani söledilär, ani lääzım hepsi bürokratlar bilsinnär gagauz dilini. Da pek gördüm, ani genä gagauz dilinä yol yok. Zerä dedilär, ani bizdä ruslar da yaşêêr, başkası da yaşêêr. Bu eski sovet yalancı internaţionalizması. Bän sayêrım ölä, ani herliim devlet adamı, varsa devlet adamı. O biznesmen istärsä hiç lafetmesin gagauzça, bana ne. Ama devlet adamı kabledärsä para gagauz halkının terinnän, bücet kurulêr gagauz, o lääzım bilsin gagauz dilini. Zerä o, bilmeyärkän gagauz dilini, o annamayacek bizim derdimizi. Onun için dä, baksanıza ne oldu. Büünkü gündä Gagauziyada gagauz dili bitti. Eskidän Gagauziya başkanı yazardı birkaç iş gagauzça, neredä savaşardı lafetmää gagauzça, ama bıldırkı avgust ayından inadına lafetmeer. Nicä Gagauziya başkanı gagauzça lafetmez, kalınca lafedecek. Ya da ispolkom azaları gagauzça bilmeyärsä, nicä lafedecek? Onun için benim gagauz dilimä bakışım, bir peet okuyayım sizä. Todur, elbetki, ama öncä isteerim sölemää, ani Gagauziyanın başkanı İrina Födorova Vlah gagauzça lafeder. Te dün dä bulunduk bu teoretik liţeyindä, Baurçu küüyündä, ama söleyecäm, ani lafetti gagauzça, gözäl söledi. Bän demeerim, ani canabisi bilmeer. Bir iş lafetmää liţeydä, bir iş tä lafetmää toplantılarda. Oraya geldincä bir insan lafetsin gagauzça. Ama sän Gagauziya başkanı olarak Türkiye Büyükelçiliği açılarkan Gagauziya topraklarında sölämärsin gagauzça, bän kabletmeerim başka işleri. Onun için bän sayêrım, ani diil ani İrina Födorova, başkasını diil sölemää onu. Başta olan insannar gagauz dilini bilmärseydilär, gagauz dili yürümeyecek. Yok nicä taşıyan suylan deermeni döndürmää. Deermen lääzım akan suylan olsun. Akan su da lääzım olsun te o bürokratlar, ani başa gelerlär. Bän demeerim bir şey, hiç beni kabaatlı bulmêêrım şindi. Bän söleerim, ani lääzım diişsin bu iş. Saa olun fikiriniz için. Şindi buyurunuz da okuyunuz bir peet, angısı baalı maasuz bizim yortumuzlan, ana dilimizin yortusu. Bän ölä şen diilim sizin gibi ana sözü için, ana dili için. Onun için okuyacam bir peet, angısının adı "Zavallı ana dilim". İzin verärseniz. Vereriz, Todur, yok nasıl vermemää akademiya izin. O zavallı ana dilim, artık oldun dilim-dilim. Seni doorêr çorbacılar, hem yok eder yabancılar. Her taraftan baskı, yalan, o lafların oldu yaban. Köklerindän kökledilär, yonga-yonga hep yondular. İçtän dä var saklı kurtlar, iyerlär özünü onnar. Dilim deşik oldu güüdän, ne kalacek bizä dündän? Tatlı hem şıralı sözün mü, osa heptän bozuk üzün mü? Dedelerdän kalma cümlä mi, bir karma-karışık cümlä mi? O zavallı ana dilim, sän kal bir koraflı kilim, düüsün üreem o sesindän, hem bayılayım gözelliindän. Ne soy gözäl avtor, açan kendisi okuyêr kendi sıralarını, kendi laflarını, kendi yaratmasını. Bu gagauz dilimiz bizim. Gözäl, şıralı dilimiz var. Öter gözäl. Todur, siz bezbelli tek gagauzsunuz, angısı en çok çevirdi gagauz dilinä diil sade Moldovanın, Rusiyanın, ama başka devletlerin avtorların yaratmalarını. Bu käämil yaratmalar zamandaşta, nicä bileriz, bulunêrlar Moldova devletin radio hem televizionun fondunda. Büünkü günnär çalışêrsınız mı bu uurda, deyecez, çevirersiniz mi neysä bir kimsenin yaratmalarını? Çevirerim, ileriyä benim dostum, Kirgiziyadan tamamnayacek 70 yaşını. Allah yardım edärsä dä, hazırlayêrım bir kiyat gagauzça onun annatmak. O pek gözäl bir prozaik. Zor çevirmää, onun üzerä, kirgizçä, latinca olaydı, annaşılêr. Ama kirilliţa olduuna annaşamêêrım. Da olêr ölä, o yollêêr bana rusça. Sora bän okuyêrım kirgizçä, savaşêrım annamaa özünü kirgizçä. Da olsun, ötsün orada kirgizçä. Gagauzça ötsün kirgizçä. Ölä var mı nasıl olsun? Var. Var. Bän şindi vakıdımız yok, bän var nicä okuyayım sizä Puşkini, Lermontovu, nicä çevirdim dä siz göreceniz, öter Todur Zanet mi, osa öter Puşkin, osa öter Lermontov, osa Anna Ahmatova mı öter. Çevirmäk, herkezi dä bän çevirdim. Çevirmää pek zor. Onun için bän pek az çevirerim, ama tutunduuna lääzım, diil mi, ötsün avtor, diil çevirici. Çünkü, Todur, bizim programamız yaklaşêr sonuna. Büün ana dilimizin yortusu, sizin büün var kolayınız kutlayasınız hepsi bizim gagauzları. Bän te çevirdim kiyadı. Bän kutlamak erinä okuyayım bir dua. Buyurunuz. Duayı da kendim yazdım. Afedin, ani bölä kutlêêrım, ama Allahım, isteerim olsun devletin, yaşasın yıllarda milletim, olsun ana dilim, diil bir dilim, ama bir somun bütün, dün, büün, hergün, hem şindi, hem sora, hem daymaların daymalarında. Amin. Çok saa olun, bölä gözäl, paalı laflarlan başarêrız büünkü bizim kolvermemizi. Saa olun. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu akademik, yazıcı, poet, jurnalist, aaraştırıcı, folklorist, çevirici, gagauz millet gimnin avtoru, bütün dünnedä birinci dramaturgiya yarışmasının laureatı, Gloria Munci ordeninin kavaleri Todur Zanet. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan. Gelän buluşlarda kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun. Koruyunuz dilimizi.